Merry Christmas. Tuni a devotion i neih dia thulu kong tel ahih leh a lamdang muhkhiatna, a lamdang muhkhiatna cih Mate a lian 2 a neu 11 tungtawnin a genkhawm leng i ut hi. Mate a lian 2 a neu 11na simna nei ding hi. Inn sungah a lut uh ciangin naupangno le a nu Mary mu uh a, bokin amah a bia uh hi. A van manphate uh suahkhia in kham paknamtui le paknamtui kha letsongin a pia uh hi. Hih in Pasian kammal hi. Tan ciatin Topan thupha hong piaksak ta hen. Mipilte in ah Jerusalem khua ah Judate kumpipa a zong dingin ah, tai 800 bang a gamlatna panin ah hong pai hi. In ah mihing ngaihsutna tawh hong zon uh ciangin ah kumpipa inn pan kipanin zong leng hoih ding hi ci-in ah hong ngaihsun uh hi. Ahi zongin ah a lutna mun pen a man lo ahihna hong phawk kik uh hi. Tua aksipi hilhna sangin ah a dang khatpeuh i hilhna kisamsa zaw, ahih kei leh thupi zaw ci-in ah hong paina uh a khiat lam uh hong phawk ta uh hi. Tua laitakin ah Herod kumpipa in ah Judate kumpi hong suah nading thu a zak ciangin ah siampi liante le laitheite kaikhawm in ah, amaute tungah thudotna hong nei hi. Tua ciangin ah siampi liante le laitheite in ah Bethlehem khua hong suak ding hi ci-in ah kamsangte genna thu na gen sawn hi. Biakna mite in bel a thu in ah thei uh hi. Ahi zongin ah tua mipilte in Lai Siangtho gen thu pen na thei kha lo uh hi. Hih tengah, hih thu Lai Siangtho in kician takah a gensa ahihna mipilte in a theihtheih nadingin ah biakna makaite in ah Lai Siangtho tungtawnin confirm nate, confirm na hong nei kik a, a gen kik uh ahi hi. Pasian in ah a ngeina a bang lo nate a ut bangbangin ah zang thei hi lel mawk hi, zang thei lua hi. Ahi zongin ah tua nate a zat ciangin maw, a nungta ama kammal le ama tapa tawh mihingte a kimuh theih nadingin ah Lai Siangtho ama kammal ah paipih masa a, tua tungtawnin ah ama kiangah tunpih pan ahihna hih tengah a gen nuam hi. Khatvei hong gen kik ding hi. Pasian in ah na khempeuh a ngeina bang loin zang thei hi, man lua hi. Ahi zongin ah tua nate a zat ciangin ah a nungta ama kammal le ama tapa Jesu Khazih tawh mihingte a kimuh theih nadingin ah Lai Siangtho ama kammal ah paipih masa. Tua khit ciangin ah tua tungtawnin ah ama kiangah tunpih pan ahihna tuni-in ah a gen nuam hi hi. Pasian kammal tungtawn ah i theih ahih leh Jesu Khazih sim loh Pasian kiangah hong tunpih thei lampi dang khat zong om lo hi cih pen i theih ahi hi. Sanggam u naute, Pasian kammal makaihna a zuihna hang un ah mipilte in ah a zon uh mu takpi uh a, tua tengah biakpiakna kician takin ah pia thei uh hi cih pen i Lai Siangtho simna tungtawn in ah kimu ahi hi. Jesu tawh a kimuh ciangin ah amaute a mai-ah boksuk in ah tua ciang bia in ah a letsongte pia hi ci-in ah i mu hi. Tua bang tektek in ah Pasian kammal in ah thuman thutak i muh theih nadingin ah i ngaihsutnate hong heisak in ah Jesu khephungah, Jesu mai-ah hong puak ahi hi. Jesu Khazih mai-ah a kiphasaksa in ah kitung thei lo a, ahi zongin ah a kiniamkhiatsa in ah i Topa Jesu Khazih mai-ah a kitung bek ahi hi. Tua bek tham lo in ah Jesu Khazih mai-ah i tun ciangin ah, i mit i hon ciangin ah lamdang sakna, ahih kei leh zahtak piakna le kiniamkhiatna tawh biakpiakna a kipia thei pan hi mawk hi ve sanggam u naute. Hih tengah i kidot nop khat in ah bang hiam cih leh thuman zong mi khat na hih leh Lai Siangtho Pasian kammal pen a kician penpen lamlak makai bu ahihna na mukhia nai hiam ci-in ah i kidong nuam hi. Khazih mukhin na hih leh sanggam u naute, i kigen nop in ah tua theihna ciang bek kicing lo ahihna, na lungsim khempeuh, na hatna khempeuh, na neihsa khempeuh le na hun khempeuh tawh amah mai-ah kisungkhia a biakpiakna piak ding ahihna na mukhia nai hiam ci-in ah kidong nuam hang. A tawpna ah sanggam u naute, Christmas thu i za a Pasian in na a sepdetna i thei ta hi. Lai Siangtho hong genna tungtawn in ah Jesu Khazih tawh i kimuh a ahih leh amah bia in ah nisim i nuntakna khempeuh ama tungah ap ni. Topa'n i tan ciat in thakin thupha hong piaksak ta hen.